It's confirmed. We are very confirmed and aware that Pa Pete, grandfather, loved Juju Ekwensu so much than his own pikin. My people, I go tell you the reason why I talk am. There is a reason why I dey let una know say, see wetin dey happen o. Say khaki and leather different dey. I am telling you. Sometimes, e good make something dey happen so that you go know people reaction. I like when things happen so that you know people reaction. My country people, I greet and I salute all of una according to your time and location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash that button wey e say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime we put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Follow me, dey share my video. Also, dey like our video. There's love in sharing. My people, wahala dey. There is trouble, there is gbas everywhere. Who no go, no know. Only the person wey e go, na him know. They say the kois kois, the madi madi, the crazy crazy of Obi is a boy. E don come out today. But before I give una today gist, I saw an article. I think it was from Punch newspaper, if I'm not mistaken. My people, you see Queen May matter and Obi is a boy matter, e don go nuclear. And I go take the screenshot of the article. I go show una. They said Obi is a boy is busy celebrating 1.5 million follower on Facebook. Obi is a boy is busy celebrating 1.5 million follower, while his wife is busy gathering endorsements. Such a failure. Such a failure, guys. You no expect say you go get 1 million followers on a Facebook wey your mate has almost billions follower. You are celebrating 1 million followers on Facebook while your wife is busy gathering endorsement upon endorsement. You dey here. You dey do 1 million or 1.5 million followers. Now you dey celebrate online. My people, there is problem and there's wahala. Immediately, Obi is a boy see the article somebody send am to am. E vex o. E say the person wey e bring this bad luck to am, e say na Juju Ekwensu and him papa. E say na dem dey worry am. He say na dem be his biggest problem. My people, wahala dey o. There is trouble. There's gbas gbos. Una no know wetin dey happen right now. Obi is a boy said he's going to end everything once and for all. You will not believe it. See, won't end everything. My people, that is the wahala right now wey we dey talk. So na him o, as him dey celebrate, they come dey laugh am. Guys, I need to see dragging. They actually dragged him online. They give am to am woto woto. You no go believe. Na there him say no fit take am anymore. That the woto woto and dragging is too much. My people, they say the thing enter him head. We thought it's a joke o. E carry pikin o. When allegedly they talk say na no be him even get them. That juju wey Ekwensu go pack them come from Alhaji. All of una hear am with una mouth wey Mummy Rita tell am say, you think say we no know where for dey come? Say na Alhaji na him get pikin. But you carry am come give her. Obi is a boy. And Obi is a boy carry. Thinking say true true na him get them. Na so today, you won't believe it. Obi is a boy pack them. Say he wan go carry them throw away. That juju wey Ekwensu and him mama must provide the papa of those children. Say all the money wey he don spend. Hey, hey. Make una come see wetin person e dey do person. They say he's not mentally stable. I don confirm am today. Confirm today. Can you imagine? They confirm am live and direct today. His behavior and his character, e shock everybody. Before you know wetin dey happen, Obi is a boy carry children o. He said juju Ekwensu, the husband snatcher, the amosu nwụrụ anwụ, agadi nwanyị na boy boy, the destiny kpaya. He said juju Ekwensu and him mama, they must show them the original papa of those pikin. And after then, all the money wey he don spend, my people, they must pay him back. Na the problem wey we dey talk now be this. E pack them. Comot dey go Umuoji, my people. Dem dey hear for gate, kpak, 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 kpik, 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 like say tomorrow no dey. Wetin dey happen? Who dey there? As dem open door, dem see Obi is a boy. Dem say, "Ah, where you dey pack pikin dey go?" He said, "Yes." He said, "You must carry these children to their papa, number one. Number two, all the money wey you don spend, una must pay." Shishi, e no go comot. My people, we think say na joke o. Dem no know say this man serious. Now he come dey drag juju ekwensu like I better pass my neighbor generator. Dem say juju ekwensu tire. You no expect am. Gbagbo. Na, na, na. Come show me pikin. I bow. My people, na the problem wey e dey for ground as me and you dey talk so now, na im be that right now. Na wetin just dey go on. Dem say e drag am like I better pass my neighbor generator. Oya, una must pay me all my money today. Shishi and kobo, e no go comot for inside. Everything wey I don spend with this snake children, you must give me. Both the police station ones o, both the ones wey I take pay for hospital, he say dem must give am money o. My people, dem say juju ekwensu mama and papa begin dey beg, dem no pardon. Obi is a boy say dem no give am the money, say he no wan do again. Dem come see say the guy is not joking, that is serious. Dem come contact the papa. Dem say the one wey come spoil everything pass for the whole matter na the fact that dem contact the papa. Na that one come pain am pass. The papa come call am for phone. Na that one come annoy am pass. Say, "How dare you go call my papa? So you mean say I no fit do anything on my own? Any small thing, I go call my papa?" I tell come say una lie. Na even the papa put me for the situation wey I dey. Say dem must pay am everything. When e be say he don lose. Dem must give am back to am. The papa begin call, begin dey beg Obi is a boy to please forget the matter. Obi is a boy say, "Lala yo." He no get any matter wey he dey forget o. As me and you dey talk so, dem say everything arrangement wey he arrange with Juju Ekwensu say he wan do is cancelled. If you dey see dem dey play, dey laugh for social media, you go think say all is well. All is not well. Obi is a boy is not happy. Obi is a boy need help. He say he no go fit pretend again. Say dem must give am him money. My people, wahala don dey o. Dem say dem gather the whole family begin beg, we give Juju Ekwensu woto woto when he come near am. E shock their family. Everything wey e give them, dem say e begin collect am. Say dem be destiny kpaya. That he regret ever working or doing anything with them, that he regretted it. My people, now, inside all these gbas and this matter wey dey for ground, I get something to talk o. This man, wetin dey talk na truth. It's his father that needs to be blamed. When him papa call, e say no wan talk to am. That is your fault. You put me for this mess. You see say I dey enter fire, you allow me to enter fire. You know say Juju Ekwensu no be better person. You know. You still allow me to follow Juju Ekwensu. That if you be better papa, as I carry Juju Ekwensu come, you go say, "No, my pikin, stay where you dey." Say me na good woman o. We don dey here for so many years o. We never see anything wey you do o. Let's manage with this person o. This one wey be say dey run comot for husband house so. This one wey you dey bench when e dey for husband house. E never comot for your husband house wey dey bench. Mr. Obasi came out to testify and confirm that that rumor is true. You no come fit tell your pikin say, "This one wey dey bench you when e dey for her husband house, na so she go still dey bench for your house." You see, papa no advise am say, "Don't leave your children because of side chick. No leave your wife because of side chick." He said, him papa no advise am. Wetin the papa come dey do? He come dey encourage am to do am. Say nothing mega. He say na him papa and Juju Ekwensu, he say na dem destroy his life. When e be say today, he no fit talk again for social media. He no even fit go anywhere on his own without people dragging him. My people, wahala dey o. There's problem o. Who no go, e no know. Guys, this matter wey e dey for ground so, nobody know where this thing go for end. Don't be surprised and don't be shocked. Because that day I hear say the secret marriage wey Obi is a boy go arrange with Juju Ekwensu was cancelled. Because Obi is a boy never pay bride price. Because as the matter still dey for court, he denied Juju Ekwensu, say he no marry her for court. You guys know that one, and that one is very clear. Now, if you deny somebody, say you no marry her for court, fear go let you go do the real one. So he arranged secret one before. But when he see the way the situation dey go, that is going down every day, nothing dey good for am. Na him cancel am. He no come do am again. The information come out there on the media. Today, he say he's ready to end everybody. As me and you dey talk so now, Obi is a boy and children dem dey find. Dem no know where e carry dem go. Me sef, I even dey fear for those children because you know why I talk am? They are innocent. I don't know where their mama for carry their belle come give Obi is a boy. I don't even know where he brought those children for. They are innocent. Those children don't know one, they don't know two. Let's be honest. Dem no send Juju Ekwensu do wetin he do. Dem no send am. Those children don't know wetin dey happen. For me, they are very, very innocent o. I wish the real father of those children come carry them comot for Juju Ekwensu one, just like the rest take their own children. So I make Juju Ekwensu and Obi is a boy dey zuzu really as they do so. Because this is getting too much. As we dey talk so, him mama and him papa, they are very shocked now. And Obi is a boy papa. Grandfather is crying, Judo Ekwensu is crying. They don't know where e carry the children go. Dem dey call am na e off phone. Nobody know wetin e wan go do with them. E carry them comot. As I'm talking to you right now, e pack them go. Whether e wan go find their papa o, whether e wan go buy them o, whether nobody know wetin e wan go do with them. E just frustrated and is tired. Im life no dey go up, no dey come down. E just stuck. He doesn't know what to do. That's why he made this decision today. It's not easy to train your own children. Talking of training your own man children. Their father is out there enjoying themselves. Obi is a boy, dey pay school fees, dey pay hospital bill for Agbanje children every day. Whereas his own children was abandoned in Lagos. His wife turned to semi-widow. As his husband hand no dey work, his leg no dey work. You no even know whether he get children. No be semi-widow Queen May be. Eh? Maybe all those things enter the man head. We say, "No, this Judo Ekwensu children, una must leave my house today." It's possible. Please share this video. Love and like it and put your comment on the comment section. I will definitely see you guys on my next video. Thank you very much and God bless you all. Happy Sunday, guys. Bye-bye.